Zo bet enrollet ivez. Hennezh a oa breudeur eus Pont Pont-Aven neuze hag breudeur breudeur brudet bras peogwir ar stal Pichavant a oa an hini ar stal vreudiñ brasañ e Breizh. Brud vat o doa, savet o deus zoken dilhad an Académie française da Charlez ar Goffig er bloavezhioù 30. Setu ha d'ar c'houlz-se, 90, hervez Pêr-Jakez Elias neuze e oa ouzhpenn 60 den o labourat evito. Hag evel-just, e ba ar re-se a oa o sevel dilhajoù, dilhajoù brav hengounel hag ba pedet e oant bet da vont da Bariz evit gwerzhañ ha diskouez arz brodiñ Breizh. Ha Corentin Pichavant a oa bet eno neuze gant e vreur henañ Auguste hag he c'hoar vihan neuze Corentine Marie Pichavant, lesanvet Mavinig. Setu ul lodenn deus ar familh a oa eno evit gwerzhañ produioù ar stal, ar stal Pichavant. Hag ar pezh zo souezhus gant Corentin Pichavant, darempredoù 'm eus bet gant ar familh ivez. Setu fotoioù am eus bet anezhañ, setu ar bloavezhioù 30, carte du combattant hag all. Ah ya, plein écran. Enrollet en deus parabolenn ar Mab Prodig ivez, met ouzhpenn ar parabolenn eus enrollet un istor drol neus kontet 'barzh fonograf. Hennezh na oa ket brudet evel kaner, setu en deus kontet un istor drol. Lârfen e galleg marteze un tamm un istor pailhard quoi. Setu un tamm souezhus eo an istor-se. Diaes eo bet din memes tra ret eo anzavout kompren an istor. Ouzhpenn ar yezh, met perak e oa farsus a oa diaes din kompren. Setu me un dra, un dra, un dra brav memes tra kaout an dra-se peogwir eo ur bomm aze ur skouer deus fent ar Vigoudened e Nantekan. Setu aze ez eus extrait de transcription hag e c'heller klask holl asambles kompren neuze brezhoneg Bro-Vigoudenn. Sañset em eus enrollet. Breton, dialecte de Pont-l'Abbé, Soudet, Labour, Vieux-Pont. Doa ket bet kaset d'ar briedelezh d'an den yaouank. E talc'h ar kornadeg a oa an den hag en oa mat. Ar mat-se a oa dezhi a evel-henn d'an azemeziken. Pern a oa anv ur vatezh a oa anv ar vadelezh, Marjan. Setu mat an vaot. Petra bennak a gasen lakaat lakaat poian hag Goto, goto, goto. Ne da vont va tout de gardin hon. Hag idon da bonabet hag ida oa patita barzh ar bras. Komzet vez buan a-walc'h memes tra quoi. Hag cheñch a ra un tamm deus mod kaozeal a-lin. Setu sikouret on bet evit evit kompren ha treuzskrivañ neuze an enrolladenn-mañ. Setu egile zo bet enrollet ivez Jean Mathurin Pocard. Mathurin Pocard a veze graet anezhañ.